Yang saya lagi kerjakan ini sekarang ini kita penyambungan pipa karena dia bocor di flaringan pertamanya. Ada yang instalasi dia terlalu pendek instalasinya, jadi pas dipaksakan dia ngelipat ya, dan ini kita kerjakan ulang, kita sambung lagi dia supaya si flaring itu nggak mampet. Perhatikan dia, kita harus di sininya harus benar-benar detail biar dia nggak mampet.